prenderai, lui, lei prenderà, noi prenderemo, voi prenderete, loro prenderanno. Some of the second conjugation verbs, and especially those with the long E in infinitive, for example, vedere, lose the vowel I, or in italiano E, from the suffix. Per esempio, io vedrò, tu vedrai, lui, lei vedrà, noi vedremo, voi vedrete, loro vedranno. Let's try it with the verb potere. It also has long E, or E in italiano, in infinitive. Potere. Io potrò, tu potrai, lui, lei potrà, noi potremo, voi potrete, loro potranno. For the third conjugation, you'll have to drop the infinitive ending ire and add these suffixes. Let's take partire, for example. Io partirò, tu partirai, lui, lei partirà, noi partiremo, voi partirete, loro partiranno. Pay attention on the accents, please. The first and the third person singular of all verbs and all conjugations are accented. Parlerò, parlerà. Prenderò, prenderà. Partirò, partirà. Now, let's learn il futuro semplice of the verb essere, which is a very important verb, of course. It's io sarò, tu sarai, lui, lei sarà, noi saremo, voi sarete, loro saranno. Let's learn il futuro semplice of the verb avere. Io avrò, tu avrai, lui, lei avrà, noi avremo, voi avrete, loro avranno. Naturally, there are some irregular verbs in future tense, and here are some of the most common. I'll give you only the first person singular and then you just follow the pattern. Volere is vorrò. Rimanere, rimarrò. Bere, berrò. Venire, verrò. Andare, andrò. Dire, dirò. Dare, darò. Stare, starò. E fare, farò. And that, my friends, would be all for Futuro Semplice and Grammar section.